Kedamtang Vosik achiklo niphai 25 arni, lakha 21, Borjan constituency keparlo Rongplimplam ahavar kedo Men Tokbi amekar, Karlitang Hurichan Tokbi Delong kahinopik ajok kateroi ahut angsong pen klophitsi apran dam nangjuilo. Labangso alam pen kedamtang Vosik niphai 29 arni Karbi Lo Charli Asong atum pen adim aklong an humri damsi apran kedam nangjui ahem asor aphan compensation pinangji lapen kateroi adelong selam pivek nangji pusi KSA atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM along kehangpi. Bangso along KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon, Organizing Secretary Bidya Sing Engleng, Sports Secretary Jona Sing Bey lapen Diphu Branch President Mohesh Teron atum pensi humri damlo. KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon pen ningduk chipipon lapen Karlitang Hurichan Tokbi akarjong chomreng me kedodun pemeji aphan hirjume chipiponlo. Alang pen kejongponthu ke kedamtang labangso adolong contract kelong abangphu Joyraj Rongpi pipotsi labangso adolong patangtedet ma puta karju pedopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pedopon. Karlitang Hurichan Tokbi ahem asor atum aphan lakh 10 compensation pinangji lapen dolong abang kimserak nangpo. Jongsi labangso adolong nangchepatangtedet le pute KSA asong pen rong asor thurpaksi sodak pen chesongponji puta ningje. CEM aphan sitame je alanglitum aphan kephodet a family atum aphan abangke kejumnei sitame lakh 10 atangka pinangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Lapen labangso adolong abangke nangtum abangke nangcheklem serak nangpo pusi nelitum aphan pen jongponlo. Nangtum jongsi labangso adolong nangpatangte pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen la-an pen chatali dak arong rong sirkep rong kep arat chesongsi nelitum halabangso kachesong nelitum ahiring tarak pen chesongji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nangchunri thotlo de nanglitum aphan labangso a family atum aphan compensation tangka piserai aphansi nelitum nangchunrilo lapen halabangso adolong sitame prapjin pen kepatang aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunri. Halapu Karlitang Hurichan Tokbi ahem asangho atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon ke kithilot ahem asor atum aphan nanglang pinangji, delong nangpatang pinangji lapen Karbi aron kecham pangthir nangji aphan tangka nangrapvek nangji pusi kachiningri pon. Nelitum ke delong nangpi-ik nangpo, lasi kerap ta kachohang-ikji pu jalo mane. Pinso jongsi avedet pute arloso ke choklem-ik thekthe, chodam-ik thekthe. Lasi non Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kachiningriji ke kerap nangpi-ik nangji lapen apiso aso apamar aphan nanglang-ik pinangji pusi chiningrilo lapen tovar-ik abang ke nelitum ke nangpi-ik nangpo, tovar nangpi-ik lote nelitum ke neli ning samjinpo, lasi nangpi-ik vek nangji lapen nangrap-ik vek nang, nelitum ke Karbi aron ke kepangthir nangji haihui ta do, lasi nelitum ke cholong-ik thekthelo, nelitum ke rong aso, rat aso, lasi nelitum aphan ke nangrap-ik nangpo, la non kepangthirji aphan ke nelitum ke nangpi-ik vek nangpo pusi chiningrilo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.